Sutra ĉu jen vi dia vidio kaj hodiaŭ mi volas doni al vi ĝisdatigon pri tio kio okazis en mia vivo lastatempe. Do kompreneble vi ĉiuj, verŝajne vi ĉiuj spektis tiun filmeton en kiu mi manĝis kapsikojn kaj poste vomis. Kaj post la filmo, ĉar kompreneble vi ne estas en mia domo kaj ne spektas min, post la domo mi simple ĉirkaŭiris la domon kaj tenis la ventron kaj diris: "Oh, fek, mi ne sentas bone, ĉar fakte mia ventro sentis kvazaŭ ĝi bolis." Kaj mia edzino rigardis min, ĉar ŝi devis forflugi el Sidnejo en la posta tago, sed ŝi ankoraŭ estis ĉi tie. Kaj ŝi rigardis min kiam mi sidis en la domo kaj diris: "Oh, helpu min," kaj diris: "Vere, vi estas la plej granda namputo en la tuta mondo, vi scias tion?" Kaj mi diris: "Jes, sed la spektantoj, ili deziras ĝin. Ili deziras vidi mian doloron." Kaj ŝi diris: "Fek, vi estas freneza." Kaj mi diris: "Mi ne plu parolis, mi supozas." Sed post tio, kompreneble, post iom da tempo, mi devis iri al la necesejo. Kaj mi sidis tie tutan horon, eble pli. Sed mi simple sidis tie kun la iPhone en la mano kaj spektis filmon kaj iom post iom kaj tempe al tempe diris: "Oh, fek!" Ĉar kompreneble, ĝi ne estis bona sperto por feki multajn kapsikojn, mi supozas. Kaj vere, ili eliris el mia korpo tre rapide, pli rapide ol kutime. Kutime mi devas atendi, vere, vi ne volas scii tion. Sed ankaŭ mi havas rakonton por vi. Kaj la rakonto temas pri mia infaneco. Mi pensas, ke mi havis 9 jarojn tiutempe. Kaj mi estis kun mia frato, do la rakonto temas pri mi kaj mia frato. Kaj ni estis en la malantaŭa korto de nia domo. Kaj ni estas proksime al la maro, sed vere tio ne gravas en ĉi tiu rakonto. Sed en la malantaŭa korto, mia paĉjo havis malgrandan ĝardenon, kaj en ĝi fakte estis kapsikoj. Kaj mi kaj mia frato fosis en la ĝardenon, kaj mi ne scias kial ni faris tion, sed ja, ni faris tion. Kaj mi vidis la kapsikojn, kaj mi memoras, ke mi diris al mia frato: "Ĉu vi havas la aŭdacon por preni unu el tiuj kapsikoj sur vian kacon?" Kaj li diris: "Kompreneble, mi povas fari tion." Kaj li prenis ĝin kaj senpense rompis ĝin duige, kaj tiam simple elprenis la kacon kaj surmetis ĝin sur la kacon, kaj unue li diris: "Ne estas malbona," sed post kelkaj sekundoj li diris: "Ah, fek!" Kaj li kuris al la domo kaj la tutan kuradon li simple vokis kaj blekis kaj diris: "Paĉjo, helpu min! Mia kaco! Oh, fek! Oh, fek! Ĝi brulas! Ĝi brulas!" Kaj kompreneble mia paĉjo eliris el la domo kaj diris: "Kio okazas? Kio okazas al via kaco?" Kaj tiam li diris al mia paĉjo: "Mi metis kapsikon sur mian kacon." Kaj mia paĉjo estis stranga, ĉar li ne agis kvazaŭ tio estis stranga situacio. Li fakte diris: "Oh, bone." Kaj li eniris la domon, prenis botelon da lakto kaj eliris, prenis la kacon kaj verŝis lakton sur la kacon. Kaj nun, kiam mi pripensis ĝin, ĝi estas iom stranga, ĉar li ne agis kvazaŭ ĝi estas stranga situacio. Fakte mi pensas, ke eble dum lia infaneco li faris la saman aferon, sed estis ege amuza. Kaj ankaŭ mi volas paroli pri la lingva festivalo. Nu, en Sidnejo post du semajnoj okazos la lingva festivalo de Sidnejo, kaj ĝi estos granda evento. Kaj fakte dum la festivalo mi malfermos la festivalon al la publiko, do mi devas doni la anuan prelegon, la plej gravan. Oh, fek. Kaj pasintjare estis 200 aŭ 300 homoj tie, sed estas multaj homoj. Kaj mi tre ŝatas partopreni la festivalon, sed estas multe da laboro, vere. Kaj ankaŭ mi devas instrui Esperanton. Kaj mi pensas, ke mi instruos ĝin dimanĉe, sed sabate alia esperantisto, Jonathan Cooper, instruos Esperanton. Do fakte estos du lecionoj pri Esperanto. Ĉiuj aliaj lingvoj ne havas tion, do bonege al ni.
Kaj laste, mi volas paroli pri Google. Nu, verŝajne vi ĉiuj scias, ke kiam vi faras filmojn en YouTube, vi povas enmeti en la filmojn reklamoj de Google, kaj iom post iom vi povas gajni iomete da mono, kaj kompreneble tio povas helpi se vi faras multajn filmojn, ĉar vi povas aĉeti ekipaĵojn kaj aliajn aferojn. Sed kompreneble, ĉar mi faras miajn filmojn en Esperanto, mi ne povas fari tion, ĉar se mi volus enmeti reklamojn en miajn filmojn, tiam Google verŝajne nuligos mian konton, kaj mi nur eltrovis tion kiam mi traserĉis mi supozas ke la regulojn rilate al AdSense kaj lingvoj, kaj tiam mi rimarkis poste ke multaj filmoj esperantaj fakte uzas AdSense, kaj se Google trovos tion, ili verŝajne nuligos vian konton, kaj estas multaj kantoj en YouTube, ekzemple la kantoj de Johnny M, ili uzas AdSense, kaj kiam mi vidis tion, mi pensis, ho ve, mi esperas ke Google neniam eltrovos tion, ĉar verŝajne ili nuligos lian konton, kaj ni ne volas tion, ĉar li havas tre bonajn filmojn, tre bonajn muzikfilmojn. Se vi neniam aŭdis pri Johnny M, simple serĉu En Somero. En Somero estas eble la plej bona kanto kiun li faris. Mi tre ŝatas tiun kanton. Ĝi estas ege bone, do trovu ĝin kaj spektu kompreneble. Kaj jes, mi supozas ke tio estas ĉio rilate al mia vivo nuntempe. Sabate, do post kelkaj tagoj, mi iros al nova YouTube evento, kaj en la evento fakte estos tre fama YouTubisto. Li venos al la evento de Brisbane, kaj li havas ĉirkaŭ 200,000 abonantojn. Imagu se unu tage mi povus atingi 200,000 abonantojn. Ho ve! Fakte, tio estus bonega maniero por prezenti kiom da esperantistoj ekzistas. Kaj se vi ne scias, lastatempe mi atingis 1,000 abonantojn. Jen kiel mi devis manĝi kapsikojn. Do, kion mi devas fari por atingi 2,000 abonantojn? Se vi havas ideojn, proponu, kaj jen ĉio, denove, jen ĉio. Mi diris tion antaŭe, sed jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi surmetos kapsikojn sur vian kacon. Kompreneble, vi bezonas kacon, kaj se vi ne havas kacon, mi surmetos kacon sur vin. Oh, fek, tio estas teruda. Ne, mi ne faros tion. Ĝis!